He mea tuku a Elvis Dobson Shepherd kia puta i te whare herehere i te rā nei, whai muri iho i te 4 tau ōna i roto i te hīnaki mō te taitōkai tamariki i tētahi kura i Tāmaki Makaurau. I tōna tikanga kia 8 tau te roa ōna ki te whare herehere. Nō te tau 2010 i whakamanatia ai ngā whakapae e whā, nāna ētahi tamariki i taitōkai i a ia e noho ana i ngā whare noho o te Kāreti o Hāto Pētara i te tīmatanga o te ngahuru tau 90. Hei tā tētahi o ana pārurenga, kei te tino pukuriri ia kua whakaaetia te putanga mai o Shepherd, ā, kei te hē te pūnaha ture o tēnei whenua. Anei rā a Roihana Nuri me tēnei pūrongo motuhake. Kua puta a Elvis Te Hirau Shepherd i tēnei whare herehere. He haurua noa o te hāmene i uhia ki runga i a ia mō te raweke tamariki. How does it make you feel that you know that he hasn't served his full sentence? I'm pretty pissed off, actually. I don't think it's right, but if you give a sentence, you need to serve it. Ko ia nei te reo o tētehi o ana pārurenga i te rā nei. Kāre mātou e whāki ko wai ia nō te mea he tamariki āna. Engari i ngā tau 90 i a ia e noho ana ki ngā whare noho o te Kāreti o Hato Pētera, ka raweketia. I still get nightmares, and I mean, it's back in the 90s. I still get nightmares now and then of that person, of him, just taunting me. I te tau 2010 ka taka te toki ki a Shepherd, ka mana tētehi 12 i ana hara. Ko tana whiu e 8 tau ki rō whare herehere mō te raweke tamariki, mō te tūkino tamariki hoki. Violated in some respects. Yeah, but the system just failed, and whenever his name is mentioned, yeah, all the memories come flooding back. How I moved forward from here is I sought help. I spoke to someone I could trust, and I worked through all those issues and details. And I suppose at the end of the day, the best result is confronting the demon. E ai ki te poari tuku here, kotahi te haki whiro, arā ko tana kaha ki te whakamanamana i a ia anō. Kāore e taea e Shepherd te haere ki ngā wāhi e whakakao ana i ngā tamariki, pērā i te kōhanga reo, te marae, me ngā papa tākaro. Nā reira, he maha tonu ngā hereherenga. How I found out Elvis been released through TVNZ, through you. How did that make you feel? The justice system should have been. He ai ki tētehi o ngā kaikōrero mō te whānau Shepherd ki a Te Karere, waiho mā rātou tā rātou tangata e whakarite. Roihana Nuri, Te Karere.